Сәлем, сәлем, достар! Бұл әдеттегідей сіздерге керемет көңілкі сыйлайтын Ризамын бағдарламасы және де оның жүргізушісі мен, Әсет Арсанбек, біз бастаймыз! Ал енді мен қазір осы қала тұрғындары мен қонақтарын сүйретші кейпінде алдамақпын. Ендеше, сіздер дайын болсаңыздар, біз дайынбыз. Бізде біздің қонақтарымыз келіп отыр. Hello, hello, my friend. Hello, my friend. Hello, how are you? I'm good. Picture, picture, two picture. How much? No. Free. Free. Yes. Sit down, please. Yes. Sit down, please. Өзге ұлт өкілдері көп болды. Бір 20-40 шақты адам болды. Қазбет, жаман сүйретсі ағады ба, Қазбет? Ұрып көтпесін алар, әй. Дайын тұрындар, әй, ұрып көтпесін. Yeah, it's good, good, good. Okay, okay. Look. Look, look. Мен сүйретін ұнамай қаса, қазір олар жабылып кете ма деп, қорқтым шыны керек. Give me, give me. Ача, ача. Nice. Give me, ача, ача. Ача, лумца, тей, мота, аа. Good, good. Ақмалақ құлақ қоймас әйт. Әдем болады, әдем. Аха. Дайынсыздар ма? Дайынсыздар ма? Көруге? Кесеңіздер? Кесеңіздер сіздерді? Қалай? Айттым ба? Келіңіздер, келіңіздер. Ақ мен осылай көрем сіздерді десем. Мен осылай көріп тұрмын, сіздің очкиңізді. Тұрып тұр ғой. Тұрып тұрма, отыратын саламайды екен. Отырып тұрған саламайды екен. Мынандай арық емеспіз ғой енді. Сізді арық көрем ғой мен. Алло, Жан. Ау. Қайдасың? Арбаттамын мен. Қайдасың? Ол жақта не істеп жүрсің, а? Түсіріп жатсың ба сен? Келесі тұрайын. Саған қайдасың? Саған емес, Жан. Саған емес. Тұра тұршы. Менің төркінім келе жатыр. Тез үйге қайтта, дастархан дайында. Тез! Ол жақта не істеп жүрсің? Қыдырып жүрмін сенен. Қалай сен қыдырасың, үйде отыр шуылмаған ғой? Жудың ғой, кеше бүгін жудың ғой. А кеше бүгін ғана жұмау керек, қазір де жұру керек ұтысты. Енді кешке жуады жаңыз, кешке жуамды, не ғой? Кешке дейін бықсып жатама, үйдің жан, пожалуйста. И так громко әрде тұрсын, яқы, ұятына жігіттерден. Сен менен сұрандың ба? Е? Сұрану керек па, несен? Қумаш? Сен менен кеше сұрандың, бүгін сұранған жоқсың, қайдасың үйде? Жалғыз отыр мен үйде. Мен жалғыз отырсаң, мен де жалғыз қыдырып қайтайын да бүгін. Бүгін мейрам. Жан, ажаласын, қойшы, бірақ күн демалыс қой, бірақ күн. Азы саяғын жуып атырмын, үйді жинап атырмын, өзің ақ жұмыс істеп атырсың ғой, қалған бәрін өзім істеп атырмын ғой. Ұят болса, кел де ыдысты жу. Ә, жуамайын мен, қазір бармайын мен. Қалай жуалмайсың? Демалайшы. Эх, тұра тұршы, мен волейбол ойында тұрмын мына жақта. Жігіттердің ұят болады. Тиман, эй дедің ба, Жан? Жан, потом сөйлесеміз, кеттік. Потом сөйлеспейміз, қазір сөйлесеміз. Арманмен жүрсің ба? Кіммен жүрсің? Арман қызы қасыңда бар ма? Арман, сөйлесіңші, әйелің ғой. Сөйлес. Алло. Арман? Ау. Айт. Мен үйден адамды шақыра бересің. Досымсың ғой. Сенің досың. Шатың бар ғой. Жен. Бар ода. Отбасы азамат қой, өзіңмен өзің жүрсің. Алло. Волейбол, кино. Жоқ, арта ештеңе жоқ қой, құрып жүріп қайтамыз болды. Арта ештеңе жоқ. Фото чуть жүріп па? Сен ба, точно? Точно мен? Арман? Точно мен ғой? Қайтсын үйге, ыдыс жуылмаған деймін. Эй, волейбол ойнайық, потом қайтамыз деймін. Ыдыс жуылмаған
Ах, достар, мен өмірімде осындай сөз естейм деп ойламаппын. Сол кездегі халімді білсеңіздер ғой. Бүгін демалсын, бүгін демалсын. Болды, бүгін демалсын, болды. Контрольден шығып отыр. Біздің қасымда жүр, адам болып отыр. Болды, қазір бар, өзім жүкпетеміз, екеуіміз бар. Бастысы жігіттер мені қолдады. Армандар, көп-көп рахмет. Арман? Жақсы, рахмет. Арман, сенің қой, немен алдап тұрсыңдар? Рахмет, қыздар, мен егі бар. Ұсай, жүк қайтайын, е? Арман, мен сияқты жүргілерін келмесе, жігіттер, мана ақылды тыңдандар. Әйел алар кезде, контроль. Әйел алар кезде, шым, ойланы алындар, жігіттер. Ал, болмайтын, асасын. Давай, жан, құлақтарыңа алтын сырға. Ақша бар десе, ұят қолында жерде. Қой, ұят болады, бауыржаннан ұят болады енді. Қазір қайт үйге. 30 минут берем. 30 минут? Болды. Такси шақырушы болмақша жоқ, автобуспен қайт келді, мен машинамды. Мамай, сіз қызсыз, өзіңіз жасаңыз. Ол еркек. Сен маған үйретесің бар ма? Біздің өз тәртібі бар. Араласпай келер, Әсет қайт үйге, жан. Паркла выше кекесы. Қайтпайды ғой, давай. Рахмет, паркла. Қалай дедің? Паркла выше кекесы. Қалай? Паркла бұлшы кекесы. Паркла бұлшы. Рахмет. Берген, досым, берген. Мен бұл негізі ризам бағдарламасы сіздерді. Біз камералар түсіріп жатырмыз. Сәлем. Сендерді түсіріп отыр. Отбасылық сурет әдемі шығады деген ойдан, бірақ қазір көргеннен кейін білмеймін. Жасы қаншада? Жасы, құдай қаласа, 13-ке толады. 13-ке толады. 13-ке как раз менің атымнан подарқын ал. Аға, өзің қолымды қой жүрейін. Жара. Кел, Амаль, көрсең болады өзің портретіңді. Сүйретші кейпіндегі алдау операциясында маған ең ұнағаны ол балақайлар. Балақайлардың сүйрет салғандары, күлгендер, эмоциясы маған өте қызық болды. Сонымен, қалай? Прикольно! Один-один! Ұнады ма? Да! Мау, мен атымнан подарқы саған. Қалай? Я это повешу прям, смотреть на себя буду. Ризасың ба? Главное, ты доволен? Да, прям зеркало. Раз, два, три. Проходите сюда. Смотрим. Я. Мен мына жерге өзімнің қолтаңбамды қоя салайын. О, класс, это супер. Нравится? Да? Да. Это вам подарок. Я же поверила, что будет подарок. Я сам поверил в себя. Құрметті арулар, аналар, қыздар. Мына гүлдер сіздер үшін. Бірақ тек камера қосылу кезде ғана аласыда. Сәлем. Здравствуйте. Как у вас дела? Отлично. Я блогер. Сегодня мы дарим цветы. Я дарю вам цветы. Спасибо. Да. Это... Скажите привет. Привет. Цветы. Да, вот так мы поднимаем настроение всем. Вот. Как настроение? Поднялось, да?
поднялось. Да. На 100%. На 100%. Все, отлично. Мен бүгін қыздарға гүл сыйлап жатырмын. Мынау гүлін бәрі сізге. Рахмет. Күшті ма? Рахмет. Күшті, иә? Вот такие вот цветы дарю. Это возьмите, пожалуйста. Да. Улыбаемся. Сәлем. Қалдарыңыз қалай? Менің оқырмандарыма сәлем жолдап жіберіңіздерші. Привет, қыздарды. Қызылордадан келдіңіз ба? Вау! Сәлем, сәлем. Иә, керемет, керемет. Қызылордадан келсеңіздер, мына гүл шоқтар сіздерге. Вау, круто. Да. Иә, ризасыздар ғой ең бастысы. Қызылордадан келгендерге бізге осындай сыйлық береміз. Это вам. Все? Да. Офигеть, спасибо. Да? Круто, да? Да. Еще спасибо. Настроение поднялось, да? Да. Да, классно, да? Қыздарға гүл берген кезде олардың жүздерінен бірден күлкі көрдім. Яғни күлімдеп олар гүлді алған кезде сондай шаттанып, жайнап кетті да. Молодцы. Да, девушка, можете обратно вернуть себе это? Я просто цветы мало у меня. Поэтому, да. Это вот так обманываете людей, да? Вы обиделись, да? Вы обиделись, да? Если дарите, надо дарить от души. Да, отключаю. Можете вернуть, пожалуйста? Это потому что сейчас цветы дороже, да, это для контента же. Я просто контент снимаю и вот это мои друзья, вот мы вот так работаем. Не обиделись, да, главное? Ничего, ничего, да? Да, давайте. Рахмет сізге, ну, гүлді қайтып аласың болды ма? Я рахмет, мен контентім үшін ғой. Қазір гүл қымбат білесің ғой, а? Сейчас дорого все, поэтому вот чуть-чуть, вот, поэтому не обижаемся, да? Точно? На, гүлді бере саласыз ба қайтып айқа? Сіз ренжіп қалған жоқсыз ба ең басты? Уақытыңыз жоқ па? Жоқ. Кешіріңіз. Жоқ, ренжіп қалған жоқсыз ба? Жоқ. Жоқ, жоқ, бәрі жақсы ма? Кешіріңіздер қыздар, бұл алдау операциясы. Все очень легко. Да? Девушка, девушка. Девушка. Девушка, стойте, стойте. Это вам. А, вот спасибо. Это вам. Девушка, девушка, стойте, стойте. Да нет, нет. Нет, это все-таки вам. Хорошо, спасибо. Пойдем. Уважаем. Давай. Камила. Менен мынау гүлді ала салай. Мен блогермін ғой негізі, да? Мынаны қайтып бере саласыз ба? Иә, біз... Бізде андай қазір гүл шоқтар қымбат қой, соның контент үшін не алатқанмын ғой жай ғана. Ренжіген жоқсыздар ғой ең бас? Жоқ, ренжісеңіздер айтыңыздар. Контентке біреуін бере қойыңызшы. Жоқ, қымбат болып тұр да сәл. Кел. Әрине, тоқтаңыздар, тоқтаңыздар, тоқтаңыздар. Бұл әзіл. Сіздерді ризамын бағдарламасы түсіріп жатыр. 31-ші канал. Сіздерге осы гүл шоқтарын бір қыздарымызға біреуін беріп қояйық былай. Және құтты болсын. Жақсы, сау болыңыздар. Поняли, да? Ну, на свидание с одной стороны. А вдруг он удивится еще? Айконер, это был программа «Розыгрыш». Вас снимает скрытая камера. Сәлеметсіздер ме, қалдарыңыз қалай? Мен блогер Әсет Арсанбек, сіздерге бүгін гүл сыйлаудамын. Көңіл күйлеріңіз көтеріп қойсаңыздаршы. Тоқтаңыздаршы, тоқтаңыздаршы, тоқтасаңыздаршы. Нағыз тоқтасаңыздаршы. Гүл алмайсыздар ма енді? Қыздар гүлді алмаған кезде, менің өзіме деген сенімім минус 100-ге түсіп кетті. Сәлем, достар, сәлем, сәлем. Бүгін мен гүл таратудамын. Извините, девушка. Девушка, девушка, девушка. Қыздар, әрқашанда қабылдаңыздаршы. Өйткені біз, жігіттер, әрқашанда гүл беруге дайынбыз. Сіздер, арулар, гүл алуға әрдайым лайықсыздар. Я, достар. Мына бөтелкенің қақпағын мен аша алмадым, мүмкін сіз көрерсіз. Hello, my friend. Открой. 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 Help me, help me. Help me. Help me, yes. Help me. Wow, so sorry, sorry. Help me. My рука.
Ну? Ади, а? Пай. Я банана видео на. Ну? And no broken, it's. Ну? It's very tight. Oh my god. Sorry, one minute. One minute. Открой. Камера. Открой. Sorry. Открой. Ah, thank you. Why, bro? Again. Again? Yeah. Again. Sorry. My detail. Oh, my. Hello. Hello. Yeah. А что ты все равно хочешь что-то? Да. Не открывается, да? Да, это клеем заклеил я. Мы вас снимаем, это передача 31 канала, розыгрыш, посмотрите туда. А-а-а, вы старались. Ой. Помашите туда руками. Давай я заспелю. Ё-моё, аяқ дейінші. Ал, бүгін. Күні ой қыдырып келедім ғой нақты. Бір айналып шықтым аға. Паркты. Соны ашамай бағаны бір қолмен бүйтіп ашайын деген ғой. Соны не ламай атырым да. Ашылмай ма? Ал, ладно аға. Ашылмайтын ауын. Ал, ашып бересе шын ауын. Аға? Ашылып отыр ғой аға? Екінші бет өте. Аға! Аға, ана камераны қараңыз. Ашамай тұрмын бағана. Бағана бір, бір неге барған болын әжірге. Сон бұлай ашайын десем, бұлай ашылмай етті. Кімнан, абылы? А, ашылмайды бағана, мұжтысадым. Я, достар, мынау бөтелкені қаншама денелі азаматтар ашалмады. Ашуға тұрысты бірақ дегенмен де. Ашылмай ма? Ашылмай ма? А, ладно, жақсы, жарайды. Қазір өзім. Ашып берші мынаны. Брат, ашылып тұр ғой. Вообще, блин, поцарапал руку. Открывай. А что, у вас сил нет, что ли? Нет. Или не кушали сегодня? Можете? Бутылка. Да. Ладно, не открывайтесь, ладно. А, сидеть. Проехали. Ладно. Брат, можешь открыть, пожалуйста? Рука вообще, что-то сегодня вообще. Не открывается, да? Не открывается, да? А, ладно, давай, ладно. Стой! Лахчок! Лахчок! Ай, ладно, ассалам кумага. Қалыңыз қалай? Нанғырсаңшы қолды. Мына ашамаймын ғой тағы да. А, ашылмайды ғой. Ашылмайды. Ар жақта бір айналып келгенсің ғой. Қалай? А, немереңіз ба? Ашылмайды мен көрдім бағана. Бір айналып шықтым. Бүгін бір демалып алайын деп ше аға. Ладно, бетейік. Аға, қай жаққа барасыз? Қай жаққа барасыз? Я, мына ашып бересіз ба? Не болды? Да, ашы сұрау атқан ба? Ашылды ғой аға? Ашылар? А? Конечно ашылар. Неге? Аға, сәлем жолдап қойыңыз, сізді суретке түсіріп жатыр. Ой, бағана бері аша алмай жүрмін. Маған бір айналып шықтым. Ол суды алмағам, сатып алғам. Бір айналып келгем. Ашылмайды. Маған былай... А? Девушка, ладно. Менің әріптесім ашып берсін, көмектесін деген кезде де олар берілмей жігіт екендігін көрсетіп,
әртүрлі әдіспен ашуға тұрысты. Қалайсың аружын? Жадайын қалай. Суын айтам, қалай осындай суфындар шығырады, мен түсінбейм. Мынау бір қызық пранк болды мен үшін. Иткені денелі азаматтар ашалмаған дөтелкені. Бір жігіт келіп, аш жерген кезде мен таң қалдым. Достар, откройте, пожалуйста, у меня рука просто. Не открывается. Ладно, пацану дам сейчас, откроет, наверное, да? Я уже стою здесь 2 часа. Нет, никто не может открыть. Ладно, давай. Эй, мужской это, вот мужской. Давай открою. Серьезно? Открыл. Открыл? Это был пранк! Улыбнитесь туда, помашите! Это ты единственный человек, который открыл, серьезно, да? Я думал, хорошо заклеил. Ладно, помашите еще раз, да? Да, спортсмен, спортик сразу видно, да? Красавчик. Менде ашалам, олай? Джок, ашалмай декен. Иә, осымен Ризамын бағдарламасының кезекті саны аяқталды, бірақ біз сіздерді алдауды тоқтатпаймыз, достар. Сондықтан мұқият болыңыздар. Келесі кездескенше.